a la usanza típica de las comunidades huaraqueras de la provincia de Vilcas-Huamán. El color hace referencia a la flor de Jantu o Cantuta, flor sagrada de los incas. Lleva también una blusa clara con motivos floreados. La yigya, en acabados dorados, hace referencia al sol dios principal de los incas. Además, lleva consigo el sombrero negro de pana típico de las zonas andinas. Los varones visten el siguiente vestuario. El capitán de la comparsa lleva consigo, además del pantalón negro y la camisa blanca, la capa española modificada con motivos del tradicional chuco huaraquero, originalmente de piel de puma, cuyo significado es el poder tener la protección y fuerza de este animal sagrado. Además, tiene en el pecho las mujuatas, dando a conocer que el portador está dispuesto a recibir retos del tradicional huaraqueo. El huaraquero viste y baila con mucha fuerza y elegancia. El chuco, al igual que el capitán, tienen las mujuatas. Es el más diestro en el uso de la huaraca, instrumento ritual hecho de cuero que previamente fueron bendecidos por los apus en una ceremonia denominada huaracabelay. Este instrumento es legado del pueblo chanca. Música para halcón sagrado. Suenan cornetas
Muchísimas gracias. Ha sido la participación de la Asociación Promotora Halcón Sagrado de Vilcashuamán. Hermoso vestuario. Gracias por revalorar nuestras costumbres, nuestra identidad de este tradicional e histórico pueblo de Vilcashuamán.